Саудовская Аравия для России в этом году выделила квоту на 25 тысяч человек, из которых 1300 было отведено для Ингушетии. Но в связи с тем, что квота была полностью освоена, а желающих совершить хадж оказалось больше, было решено запросить дополнительные места. تحبها قوس قيء موتجي سوياقي اشت عربي جو أخشرة توخج دوز نجدر خانقة يوجو دوز نجي اش دوز نجي خاج ميسيرة سيشي وارق هيجم بيا عربي مخكش تاركيخ تجازي جي دي خرج دي جي موتجي جيات شو بتاعها Регистрация для желающих совершить хадж в Мекку и Медину началась в ноябре 2023 года. Будущие хаджи должны иметь при себе загранпаспорт нового образца на 10 лет, медицинскую справку и другие документы. С полным списком можно ознакомиться в комитете по хаджу региона по адресу Магаз, Базоркина, 10. Иншаллах, хадж савах лир хажвуч сага мотиги, хадж савах лир хажвуч сага вейна янхая, шилир хажвуч васах. سخونتا خاج كميتي حوافز شيء مستوجد الحما قاتشما حقاتش بيبس خيتم وج الله اهتبا قلبي تدزش ميتي تيزش ميتش دعوة الله فرز دي دوجد العبادة قاتش دي. Для паломников будут организованы прямые рейсы из Ингушетии в Джидду и обратно авиакомпанией Fly Baghdad. Первый рейс запланирован на 6 июня. مدينتي عقوبة إجر حلق مدينتي رغلق يستدعى خاتشو تاع مكة شي حجو دي عقوبة سوتاي برات سوتاي جديرة اشت في مخك يوخ اسكيم يوخ ضاد في مخك بريموي ريس جي إن شاء الله حنزة وين بلغلاقة إن شاء الله خجوجل إيس ريسي في مخك خجوج شوسق إيساقة إن شاء الله تعرفش تخرجن بها دبي يحكي مهتي دعبة خات دبي автобус تا مكحوش خبوش إشتى يودجي تأخذ حتوابي إن شاء الله. Впереди у будущих хаджи цикл семинаров, где им объяснят, как подготовиться к путешествию к святым местам, как правильно одевать храм, что с собой взять в путь и как выполнять обряды хаджа. Группа шхаваша тухжлат, группа шибелгаля хачу тяг, хар руководитель. Шоусага хугожу руководитель, уши группа аша тухж тарс камялдады, амбагды. تو سولين بريك حجي وعشق تو حجي إن شاء الله تاز قلو مش خبه حجول دزل بلغل داقجي نياقا مشت كيتش مبيز بلغل داقجي ديالغا كيتش مشت ببيزة داقو خلبوز وكيتش مشت خل بيزة بي حجوية كيتش بولش شوي دعادي ديجدو العبادة دقا دقا حم خوش بولش اشتحشت وخر تار خدوش. Стояние на горе Арафат и в долине Мина, Таваф, бег между холмами Сафа и Марва, ночевка в Муздалифа. Хадж – один из 5 обязательных столпов ислама, предписанных каждому мусульманину. Хадж вахра даррика нож гештежи. Аллах нанз бер адратар قنوت أنويش اشت خذج عبادته يالقى هي تمتسوي كر نخ حاجة دعوة خجي زموتيجي وعشت يولوجي. Паломничество продлится больше 2 недель. За это время пилигримы успеют провести все ритуалы хаджа. Также в Мекке хаджи совершат жертвоприношения и отметят один из 2 главных мусульманских праздников Ид аль-Адха. Тамара Хашагульгова, Али Зязиков, Магаз 24.